I hui ngā uri o Ngāti Kauwhata ki tō rātou marae mō te hautapu ā-iwi tuatahi i te hia ngahuru tau. Ko tēnei hautapu nei te tohu o tētahi tīmatanga hou mō te iwi nei, me tō rātou hiahia kia tū tonu tēnei momo huihuinga tāngata Matariki nei haere ake nei te wā. Kei te whakatō tipu hoki a rātou ki roto o Kawakawa hei tohu o te tipuranga mai o te mātauranga i waenganui i te iwi. Anei rā a Regan Paranihi. He whakatō i tētehi rākau kōwhai kia mana te tākunetanga. Te taketaketanga me te motuhaketanga o te whakatō i tēnei rākau kia maumaharatia rā ki tēnei rangi, i tēnei wā. He karanga tēnei ki te iwi. He kaupapa kua tōia mai i ēnei uri o Hoturoa ki tō rātou tūrangawaewae. Ia whakarauika rātou ki runga i ngā Ngā tikanga me ngā kawa o rātou mā kua mahuetia mai ēnei taonga mā mātou. He wheako whai mana nui anō hoki mā ēnei whakareanga. Ko rātou ngā rangatira mō āpōpō, ā, he mea nui mō rātou ki te kite he aha tēnei kaupapa. Māhora ana te kai hei whāngai hoki i te iwi. Ko ngā kai o te whenua, ā, ngā. Hua rākau, hua whenua, ā, ngā mīti o te pāmu, ā, ngā kai o te, o ngā awa me te moana. E wawata nui ana a Manga Emery, ka kā he ahi kōmau ki roto i āna tangata, kia auraki anō ki te kāinga. Kia mau tonu rā ki wā tātou nā tikanga, wā tātou kawa, kia mau anō hoki rā ki te te pūmanawa. Tohua ana te ata hāpara i te ōrokohanga hou mā tēnei iwi. He āhuatanga e matapakina ana te iwi, ka manahua hei ngā tau e pihi ake ana. Regan Paranihi Te Karere.